Jangan gak enak badan, minta dibukain, mau minum obat, minta dibukain. Ya ampun, anaknya mandiri banget. Jangan disimpan di bawah tuh sayang. Sama siapa minum obatnya? Sama siapa ate? Ate Neng, pura-pura. Sok minum obatnya sama ate Neng ya. Obatnya, duh nggak ya? Batu katanya. Ate, bukain obatnya. Kan dibuka dulu. Buka dulu obatnya, bukain dulu. Sok buka itunya kasihin, yang itunya kasihin. Mana yang kecilnya lihat sini. Yang keciin kasihin. Kasihin sama Ate obatnya. Mana cepet sini. Yang mana? Sok kasih ke Ate yang mana? Sok yang mana? Yang mana? Ya sini. Ya kan harus pakai sendok. Terus pakai sendok. Makanya siniin dulu. Sendoknya ya, Dek. Iya sini Aa. Ada sendoknya ini, Aa. Ini Erjan, sendoknya ada. Ini. Ya makanya Tuh sini. sendoknya ada. Ada sendoknya. Iya. Udah siap Aa? Sok makan obat. Bismillahirrohmanirrohim. Buka itunya, buka apa? Sini. Makan obat dulu, Sok makan obat dulu. Oh iya, makan obat dulu. Udah. Pinter makan obatnya. Pinter, Erjan. Gak nangis ya? Pahit nggak? Pahit. Yang manis yang mana yang manis? Yang manis mana? Oh ini yang manis sini. Siniin kita buka. Hayu. Cepat sini. Hayu minum. Ya jatuh. Sini obat bohong-bohongannya sini. Pinter. Manis ya? Iya ini Enak. yang pahit, ini yang Pahit, manis. yang manis mana? Erjan bener-bener ya. Udah. Mau obat Masukin lagi masukin lagi sendiri. beresin. Ya ampun, mandiri banget. Kan udah tadi minum obatnya. Udah kan jangan banyak-banyak. Gak boleh. Udah minum obatnya 2 sendok. Neng simpen lagi itunya, obatnya itu yang mana? Beresin yuk. Beresin dulu obatnya, beresin dulu. Yuk beresin. Beresin dulu obatnya. Beresin dulu. Yuk beresin. Duh, enaknya obatnya. Wah, hebat minum obat. Wah, hebat banget hebat. Erjan. Erjan Erjanku pinter yang ya. ganteng. Sini. Sok simpen lagi. Neng etana di mana bungkus-bungkusnya, Kade? Sini. Nggak boleh. Erjan simpan itunya, simpan lagi buat nanti siang. Jan, simpan di kresek. Simpan di kresek obatnya. Buat nanti siang.